ʻOku ou fakamatala ʻi he kiʻi polokalama ko eni, ki he anga hono ngāueʻaki e fituʻi talanoa ʻo e Tohi Tapu ko e ʻesia ngāue ke tau fakamatalaʻi ai ʻa e nofo mali ʻi he Tohi Tapu. Ko e hā ʻa e lau ʻa e Tohi Tapu ki he nofo mali? Tau kamata pē mei he, ko e talanoa foki ʻe fitu, mahino pē ko e talanoa ʻuluaki ko e talanoa ʻo e fakatupu, hoko ki ai e talanoa ʻo e tō, hoko ki ai e talanoa ʻo ʻIsileli, hoko ki ai e talanoa ʻo e kau palōfita, talanoa ʻo Sīsū Kalaisi, hoko ki ai e talanoa ʻo e kuonga fakamui, mo e talanoa ʻo e fakatupu foʻou. Ko eni kakato ia meia Sēnesi kia Fakahā. Ko e hā leva e lau ʻa e fituʻi talanoa ko ia ki he nofo mali ʻi he Tohi Tapu? Pea te tau kamata mei he talanoa ko ē ʻo e fakatupu, ko e feituʻu pē ʻoku totonu ke tau kamata mei ai. Sēnesi vahe 1 veesi 27 mo e 28, talamai kiate kitautolu ai, naʻe ngaohi tangata mo fefine ʻa e ʻOtua ʻi he kamataʻanga, koeʻuhi ke na nofo mali. Toki ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻene talanoa he Kosipeli, ʻoku tau ʻilo ai naʻe ngaohi tangata mo fefine. Ko hono ʻuhinga ʻoku totonu ke tau ʻilo tautolu pe ko e hā e faʻahinga hingoa ʻe ʻai ki he fakasōtoma, ki he mali fakasōtoma. ʻOku ngāueʻaki pē ʻa e mali fakasōtoma, ko e pē ke ʻilo pe ko e hā e toe hingoa kehe ke ui ʻaki e faʻahinga meʻa ko eni. Ko e mali ʻa e tangata mo e tangata, ko e mali ko e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ʻi he ngoue tapu ko ʻĪteni, ko e meʻa ʻa e tangata mo e fefine, naʻe ʻuhinga ʻene ngaohi tangata mo fefine. Sēnesi vahe 2 veesi 18 ki he 25, mahino ai ʻa e ʻikai ke lelei ki he tangata ke nofo toko taha. Fiemaʻu leva ke ngaohi ʻe he ʻOtua ha fefine ke ʻao mo ia. Manatuʻi ko e fatongia ʻo e tangata naʻe tuku ai he ngoue tapu ko ʻĪteni, ko e tauhi ki he ʻOtua. ʻE tauhi ki he ʻOtua ʻi he ngoue tapu ko ʻĪteni. Pea ko e fefine naʻe ngaohi, ko e tokoni ia kiate ia, ke lava fai ʻene tauhi ki he ʻOtua. Ko e fakahinohino ʻene tauhi ki he ʻOtua, ʻe fai ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo toʻo e hui vakavaka mei he tangata ʻo ngaohi ʻaki e fefine. Talamai kiate kitautolu ko e ʻuhinga, ko e fefine ko e hui mei hoto hui, kakano mei hoto kakano. Koeʻuhi, ko ʻete ʻofa ko ē ki hoto uaifi, hangē pē haʻate ʻofa ki hoto hui ʻoʻota, mo hoto kakano ʻoʻota. He tala ʻe hai, talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻEfesō vahe 5, ʻoku hanga ʻe ha tangata ʻo hifihifi pe fai ha kovi ki hono kakano ʻoʻona. Pea ʻoku totonu ke pehē ʻetau ʻofa ki hotau ngaahi uaifi. Meʻa pango ko e ʻaho ni ia, ʻoku pālangi ʻo ʻai nautolu ʻenau kulī mo e monumanu tokua ke hoko ia ko honau tokoni ke ʻao mo kinautolu. Ka mou sio ki he ʻalu ʻetau moʻui ʻo māʻulalo pehē, tau sio eni hala puleʻanga ʻoku lele mui atu e tauhi kulī ke hiko e fakaveve ʻa e kulī, koeʻuhi he ko hono tokoni tokua ia ʻoku ne fili ʻe ia. Koeʻuhi ko e ke ne tali ʻe ia ke nofo mali, tokua he fakakavenga nofo mali. Naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ia ʻa e fefine ke tokoni, ke tokoni ia ke ʻao mo kitautolu, mautolu tangata ke tau tauhi ki he ʻOtua. Ko tautolu naʻe fatongia ʻaki e tauhi ki hotau ʻOtua, naʻe ʻomai e folofola kiate kitautolu, ko e ke tau akonakiʻi ʻaki siʻotau ngaahi uaifi. Mahuʻinga ʻaupito ko e tangata ko Tōmasi ʻAkuainasi, ko ia naʻa ne lea ko ē ʻo pehē, ko e fefine, naʻe ʻikai ke toʻo mei he ʻulu ʻo e tangata, koeʻuhi ke ne hanga haʻu ia ʻo hoko ko e ʻulu, naʻe ʻikai ke toʻo mei he vaʻe ʻo e tangata, koeʻuhi ke tau hanga ʻo tāmoloki, ka naʻe toʻo mei he vakavaka ʻo e tangata, koeʻuhi ke hoko e fefine ko e tokoni ke ʻao mo kitautolu. Ko e talanoa e nofo mali ʻi he fakatupu. Tau hiki ko ē mei ai ki he talanoa e tō, talamai leva ʻe Sēnesi vahe 4 veesi 7 kiate kitautolu, tokotoaki mai e angahala kia Keini, ʻo holi ke ne hanga ʻo ikuna ia. Meʻa tatau lea ʻaki ko ē ki he fefine, ʻe tuʻu ʻene holi ki he tangata. Sēnesi vahe 3 veesi 15, 16, ʻe tuʻu ʻene holi ki he tangata, kae hanga ʻe he tangata ʻo puleʻi. ʻA ia, ko e fakakaukau ko ē ʻoku tuku mai ai, ko e meʻa ko ē ko e fetāʻaki mo e fekeʻikeʻi, mo hono fakaehaua ʻe he tangata ʻa e fefine ʻi he nofo mali, ko e ʻulungaanga tuʻumaʻu ia, pea ʻoku ʻamanaki ʻe hoko ia he nofo mali kotoa pē, koeʻuhi ko e tō. Hū mai e angahala ʻo puleʻi ʻetau moʻui, pea haʻu ai e angahala ʻo pule kiate kitautolu. Meʻa ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu kau faifekau, ke tau lea maʻu ai pē, taimi kotoa pē ʻoku tau malanga ai, pea tau hanga ʻo fakahoko mai e folofola, lea ki he nofo mali, lea ki he ngaahi husepāniti ke nau ʻofa honau ngaahi uaifi, ʻofa heʻenau fānau, pea ʻoua te nau tuʻu mo lele. Ko e ngaahi husepāniti ʻoku nau tuʻu mo lele kae liʻaki honau uaifi mo ʻenau fānau. Ko tautolu e ngaahi husepāniti, naʻe ʻuhinga hono ʻomai e uaifi koeʻuhi ko kitautolu. Tautolu tonu ke tau nofo matuʻotuʻa, tuʻumaʻu. ʻOku ʻikai ha tuʻu mo lele, tuku ia ki he fefine ke ne fai. Ka ʻoku toe ʻasi pē he talanoa ko ē ʻo e tō, ko e ʻulungaanga e tō, ʻa e kamata ke hū mai e mali tokolahi. ʻE ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau pehē ko e Fuakava Motuʻa ʻoku fai ai e mali tokolahi, pea ʻoku ʻeke ʻe he niʻihi, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tautea e mali tokolahi. Pehē ʻe he niʻihi tokua, naʻa ʻoku sai pē ke mali tokolahi. ʻE toki lave ki ai ʻanai, ko e meʻa ʻoku sai hono ʻomai e talanoa kakato e Tohi Tapu ke ne fakahinohino kitautolu, he ko ʻetau aʻu ko ē kia Sīsū ʻoku tau ʻilo ai. Foki ʻa Sīsū ki he kamataʻanga, naʻe ngaohi pē ʻe he ʻOtua e tangata ʻe taha, fefine ʻe taha. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane palani ʻana ke nofo mali ko e tangata ʻe taha mo ha fefine tokolahi. So, tau ko e talanoa ko ʻIsileli, ko e talanoa hono tolu ia, fakahinohino kitautolu ʻe Levitiko vahe 18 veesi 22, ko e fakasōtoma, ko e mohe ʻa ha tangata mo ha tangata, ʻo hangē ko e mohe mo e fefine, ko e meʻa fakalielia ia pea ʻoku tautea mate ia ʻe he ʻOtua. Tatau pē mo Levitiko 20 veesi 13, ka mohe ha tangata mo ha tangata, ko e meʻa fakalielia ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e kiʻi niʻihi fakapoto he ʻaho ni, ʻoku nau ō mai tokua ki he kau toketā Tohi Tapu, ʻoku nau ō mai ʻo fakapotoʻi e foʻi meʻa ko eni ʻo talamai tokua ko e fakasōtoma, ko e fakalielia pē ia, ka ʻoku ʻikai ko e angahala ia. ʻOku pehē ko e kiʻi mo hanga fakatokangaʻi e faʻahinga mimio ko eni, pe ʻe tō ki fē honau fakaʻauha, talamai kiate kitautolu ʻe he ʻaposetolo ko Pita, ʻi he 2 Pita vahe 3 veesi 15, nautolu ʻoku nau mimio e folofola, ʻoku nau mimio pē ia ke fai ʻaki honau fakaʻauha. Pea ko e foʻi mimio ia. Meʻa ʻoku talamai ko ē ʻe he tohi kiate kitautolu, ko e fakalielia, ʻoku ʻuhinga ʻoku fakaliliʻa ki ai ʻa Sihova. Ko e ʻuhinga e meʻa fakalielia. Fakasōtoma ko e meʻa ʻoku fakaliliʻa ki ai ʻa Sihova. ʻOku ʻikai tali ʻe Sihova ʻa e meʻa ko ē. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku tau pehē ai ko e ngaahi siasi ko ē ʻoku nau tali fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke nau kei lotu kinautolu ki he ʻOtua ʻo e Tohi Tapu. He ʻoku nau faʻu ʻe nautolu honau ʻotua pē ʻo kinautolu ko e ʻOtua ʻoku ne tali pē ia e fakasōtoma, ʻoku ʻikai ko ha angahala ia. Kapau ko e siasi ʻoku ke kau ki ai, pea ke ʻilo pē ko e siasi ʻoku lotu ʻaitoli. Teutalōnome vahe 22 veesi 28 ki he 30, talamai kapau ʻe mohe ha tangata mo ha fefine ne ʻikai poloʻi ia ke mali mo ha taha, ʻoku tonu ke na mali. Sai, ʻoku lahi ʻaupito meʻa pehē ʻoku hoko hotau ngaahi fāmili, tau hanga fakamaliʻi ʻetau fānau. Ka ko eni, ʻoku toe lahi pē mo e vete mali ʻi he mali kei iiki pē ʻetau fānau. Fiemaʻu ke tau tokoniʻi. Tonu kau mali ʻetau fānau taʻu kei iiki, ko ʻetau fakaʻamu ke fakamāʻoniʻoniʻi, pea tau hanga ʻo ʻomai kinautolu fakahinohino, ko e ouau tāumaʻu e nofo mali ʻe kē. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku tonu ke tau haʻu kia Sīsū ke tau maʻu e fefakamolemoleʻaki, he ko e fakamolemole ʻoku lava ai ke toe hoko atu e nofo mali hili ʻa e kē. ʻA ia ʻoku tonu ke tau hanga teuteu, ko ʻetau faʻahinga anga fakafonua, ʻoku tau vilitaki ke mali, ka tau nofo taʻemali fuoloa, ʻoku tau toutou ʻeke pe ʻe mali ʻafē. Ka ʻoku ʻikai ke tau tokoniʻi e kakai he taimi ko ē ʻoku nau mali ai. ʻOku ou fakaʻamu, tautolu ko eni kau faifekau, tonu ke tau hanga tokoniʻi kinautolu. ʻUluaki Tuʻi vahe 11 veesi ʻuluaki mo e 2, fakatokanga ai ʻa ʻIsileli ki he mali mo e muli. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lea atu kia moutolu. Ka ʻoku ʻi ai moutolu nofo muli, ʻoua te mou hanga ʻo uke fānau ke mali pē mo ha Tonga. Ko e mali muli, te ne taki kitautolu ki he ngaahi ʻotua muli ko eni ʻoku hake mai ki he fonua. Te ne veteveteki ʻetau nofo, ko hono ʻuhinga he ʻoku kehe e fakakaukau ʻa e muli mei heʻetau fakakaukau ʻetau nofo fakafonua fakatonga. Lea ia he lea kehe, fakakaukau fakafoʻituitui ia, ka tau fakakaukau fakatokolahi kitautolu. Ko ʻene paʻanga, ko e paʻanga fakafoʻituitui pē ʻaʻana ko e muli. Tau fakakaukau tautolu ko e paʻanga hotau foha ko ē ʻoku mali mo e muli, ko e paʻanga ʻetautolu kātoa, fepaki leva ia. Pea hoko e maumau e ngaahi nofo fāmili tokolahi, ʻa e mali ʻetau fānau ki he kau muli, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke mahino ki he muli ia, kehekehe e anga ʻetau fakakaukau, e anga ʻetau anga fakafonua. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ke tau uke ʻetau fānau mali mo ha Tonga, Tonga ʻoku Kalisitiane, koeʻuhi ke tau lava fetaulaki. Ka ʻoku ʻikai ke talanoa ko ē ʻo ʻIsileli. Fakamolemole, ʻa ia ko ʻetau fou mai he talanoa, naʻa tau haʻu he talanoa ʻo ʻIsileli, tau fou ki he talanoa ʻo e kau palōfita. Tau haʻu ki he talanoa ko ē kau palōfita, talamai ʻe Malakai vahe 2 veesi 15 ki he 16, fehiʻa e ʻOtua he vete mali. Naʻe ʻuhinga e ʻOtua ke ke mali pē mo e tokotaha, koeʻuhi ke maʻu ha hako fakaeʻotua. Taumuʻa e ʻOtua ke tau nofo mali, ke mali mo e Kalisitiane, koeʻuhi ke ʻi ai ha hako fakaʻotua. Pea ko e mahuʻinga ke tau tauhi ʻetau fānau, ke nau ʻohake kinautolu ko e kau Kalisitiane. Ko Hōsea vahe ʻuluaki veesi 2 mo e 3, mai fekau ʻe he ʻOtua ʻa Hōsea ke mali mo e fefine feʻauaki, mahino ʻoku poto e ʻOtua he tauhi ha fefine pe ko ha tangata feʻauaki. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e feʻauaki ko e meʻa ke fakatonuhia ai hono vete mali, moʻoni pē ko e meʻa lau ʻa Sīsū, ka ʻe lava pē ke toe monomono ha ʻapi kuo maumauʻi ʻe he feʻauaki. Ka ʻo kapau ʻoku toutou hoko atu pē feʻauaki ia, hili ʻetau feinga ke monomono pea tā ko e taimi pē ia ke tukuange e faʻahinga nofo mali ko ē ʻoku taʻefakatomala. Tau aʻu ki he talanoa ko ē ʻa Sīsū, talamai leva ʻe Sīsū kiate kitautolu, naʻe ʻikai ke ʻuhinga e ʻOtua ia ke toe ʻi ai ha vete mali ʻi he fai ʻo e mali. Naʻe hanga ʻe Mōsese ʻo fakaʻatā e nofo mali ko e fefeka hotau loto. Pea ʻoku totonu ke tau ʻilo ia. Koeʻuhi pē ko e fefeka hotau loto, fakaʻatā e vete mali. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ko hoʻo mali pē ko ho fika pē naʻa ke mali mo ia. Fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke ʻai ke faingataʻa e vete mali. ʻOku ʻikai totonu ke ʻai ke faingofua. He ko e meʻa kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, totonu ke ʻoua naʻa toe fakamāvae ʻe ha tangata. Totonu ke pehē ʻetau ngaahi nofo mali. Maʻake vahe 12 veesi 24 ki he 25, ʻe talamai kiate kitautolu ngata pē nofo mali ʻi heni, ʻoku ʻikai ke fai nofo mali ʻi he toetuʻu. Tau ō leva ki he talanoa ko ē kuonga fakamui, ko e ngaahi meʻa mahuʻinga, ko Loma vahe 1, 26 mo e 27 ʻoku ne talamai, fakaenatula pē ki he tangata ke holi ki he fefine ko hono mali, ke na feʻiloaki fakamali. ʻOku taʻefakaenatula e tangata ki he tangata, fefine ki he fefine. Ka ʻo ka hoko ha meʻa pehē, mahino kuo liʻaki kinautolu ʻe he ʻOtua ke fai honau loto, ke tautea kinautolu. 1 Kolinitō vahe 6, 9 ki he 11, heʻikai maʻu tofiʻa ha feʻauaki, pe ko ha fakasōtoma, ko ha faʻa konā, ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. 1 Kolinitō vahe 7, sio ki he 5, sai ke te nofo toko taha, ka ʻo kapau ʻoku ʻahiʻahiʻi kita he feʻauaki, sai ke te mali, ʻi heʻete holi ki he feʻauaki. 1 Kolinitō vahe 7 veesi 32 ki he 34, talamai ai, kapau ʻoku ke mali, ka ko e Kalisitiane koe, mahino pē kiate koe kuo pau ke vaeua hoʻo tokanga ki he ʻEiki. ʻOku ke tokanga ki he ʻEiki, pea kuo pau pē ke toe ʻi ai hao taimi ki hoʻo nofo mali. ʻEfesō vahe 5 veesi 25 ki he 33, ko hotau fatongia mamafa ʻi he nofo mali, ke fakahaohaoa mo fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau ngaahi mali ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Mahuʻinga e lotu fakafāmili, lau e folofola ki hoto uaifi mo ʻete kiʻi fānau. Teu pē koe haʻo malanga ʻi ʻapi ʻaho ʻe ono he uike, fakalele ho kiʻi loto fale fakafāmili ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe 1 Tīmote vahe 3 veesi 4, ko ʻete ʻuluaki potungāue hoto kiʻi fāmili. Ko e taha ia e meʻafua ko ē ki he taau ʻa ha taha mo e lakanga faifekau, ʻoku ne lava tokangaʻi lelei hono kiʻi fāmili. Ko hoʻo ʻuluaki potungāue. Pea tatau ai pē pe ko e hā e siasi ʻe lahi e vahenga ngāue ke tokangaʻi, mahuʻinga kiate koe ko hoʻo ʻuluaki potungāue hoʻo mali mo e kiʻi fānau ke fai haʻamou lotu fakafāmili. Lau e folofola pea ke hanga ʻo akonakiʻi kinautolu. ʻOua ʻe tukuange ʻetau fānau kau faifekau ke nau halalau holo fakamovetevete. Hangē eni ia ko e tokua ʻoku fakafiefia ia ʻa e taʻetui ʻetau fānau mo ʻenau ʻai tuʻutuʻu kehe. ʻOku ʻikai ke totonu ke pehē, ko e fakaʻilonga ia ʻo ʻete taʻetaau mo e ngāue. Naʻe kuonga ia, kapau ʻe fai heʻete fānau ha kovi, te fakafisi mei he lakanga fakafaifekau. Ko hono tonu e ngāue koeʻuhi ʻoku ne fakahā ʻete mātuʻaki taʻefeʻunga mo e ngāue ko eni. Hepelū vahe 13 veesi 4, ʻoku ne talamai kiate kitautolu ʻai ke maʻa ʻa e mohenga ʻo e nofo mali. Ko e taha ia e anga ʻetau, ko e ouau tauhi ʻetau nofo mali, e feʻiloaki fakamali, naʻe ʻeke mai ʻe he tokotaha kiate au pe ʻoku te ʻuli ʻete mohe mo hoto mali. Pea u talaange ʻikai. ʻOku te maʻa kita ʻete mohe mo hoto mali, te ʻuli kita he feʻauaki mo e tono ʻunoho. Ko e ngaahi meʻa ko ia, ʻikai ko e ngaahi meʻa ia fakahinohino ʻe he Tohi Tapu ke fai ʻaki. Tau leva ko ē ki he Fakahā vahe 22, talanoa e fakatupu foʻou. ʻOku mahino leva kiate kitautolu ai ko e fakatupu, ʻi he fakatupu foʻou, ko e kakai kuo fō honau kofu, fakahinehina he taʻataʻa ʻo e mali, ʻo e Lami. ʻOku fakaafeʻi kinautolu ki he taʻane ʻa e Lami mo hono siasi. Ko e fuʻu kātoanga mali ʻoku fai ʻi hēvani. Kātoanga fakafiefia. ʻA ia ʻoku talamai, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakaafeʻi ki ai e kakai kotoa pē, pea ʻalu atu ʻo maʻu e tangata ʻoku haʻu ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kofu taʻane. Kāinga, ko ʻetau kofu taʻane ʻoku maʻu he matapā. Ko e pālutuʻanga, tatafi ʻa ʻetau hia. Ko e kofu, kuo mātuʻaki fō he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tau hū ʻaki ki he kātoanga mali ʻa e Lami pea mo hono siasi. Ko e anga ia hono ngāueʻaki e talanoa ʻe fitu, e fitu talanoa ʻa e Tohi Tapu, ke ne fakahinohino kitautolu he nofo mali. Talanoa ko e fakatupu, tau ʻilo ai, fakatupu kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau nofo mali. Ngaohi e fefine mei he kakano ʻo e tangata, ke ʻofa ki he tangata hangē hano konga pē ʻoʻona. Ko e tō, mahino ai ʻe hū mai ʻa e fakamālohi mo e fakaaoao ki he loto fale ʻo e nofo mali. Mahuʻinga ke tau akonakiʻi e kakai ʻo e siasi, kau tangata ke nau anga fakaʻotua ʻofa honau ngaahi uaifi. Talanoa ko ʻIsileli, mahino ai kiate kitautolu, mahuʻinga ke tauhi ʻetau ngaahi nofo mali, ʻoua ʻe mali mo ha muli, kae tauhi ʻetau ngaahi nofo mali, e tangata mo e fefine, na nofo fakataha, ke ʻoua naʻa toe fakamāvae kinaua ʻe ha meʻa. Naʻe hū mai ki he talanoa e kau palōfita, talamai kiate kitautolu fehiʻa e ʻOtua he vete mali. Talamai ʻe Sīsū, ko e ʻuhinga pē naʻe fai ai e vete mali ko e fefeka hotau anga. Pea ʻoku ʻikai ke fai ha nofo mali ʻi he toetuʻu. Tau aʻu ko ē ki he talanoa ko ē ʻo e kuonga fakamui, mahino kiate kitautolu ko e ʻuluaki potungāue ko ē ʻa e tangata, ko hono kiʻi loto fale fakafāmili, ʻe fakahaaʻi ai ʻene taau ke tauhi e siasi ʻo e ʻOtua, ʻene lava tauhi lelei ʻene nofo mali. Pea ʻikai ngata ai, tau aʻu ki he talanoa e fakatupu foʻou, ʻoku fakaafeʻi kitautolu ki he taʻane ʻa e Lami ke fō hotau kofu faʻahinga